Bueno, Boneiru konosé un OLB, anto e OLB ta repartí den bestuurscollege ta na un banda, anto pas ku yama e Eilandsraad na otro banda. Ta dos órgano diferente. Uno di e parti di ehekushon ku ta wòrdu stipulá, maneho, anto esun di Eilandsraad kaminda nos a stipulá e reglanan, ordenansanan ku gobièrnu tin ku sigui. Naturalmente traha moshon tambe ku besluitennan ta wòrdu tuma lugá den Eilandsraad. Dus ta dos órgano diferente ku ta den OLB. Sí, den Pasangran aki de kaminda ku nos huisvesting ta pa Eilandsraad, pa hopi aña kaba. Anto a bin un par di renovashon, so aki ta un di tantísimo bianan ku a renová e gebouw. Manera tambe un gebouw históriko, monumental. Dus e tin su onderhoud ku ta eksigí. Anto esei for di aña pasá tin kompanianan ku ta bezig ku e parti di restaurashon. Anto nos a ripará ku e gebouw kaminda e parti ariba ta práktikamente kla ku nos ta usando. Pero e parti abou kaminda ku nos frakshonnan ta hasi uso dje normalmente no ta kla. Entonces ta enserá ku nos ta hasiendo uso di un otro lugá temporario pa por ehersé trabou di Eilandsraad den frakshonnan ku ta reuní pafó di oranan di trabou di reunionnan públiko. Dus pa nos ta un sorpresa ku nos tende ku e kontratista a entregá e trabou, anto no a sigui mas ku e opdracht ku e tin. Nos no sa e motibu, anto p'esei nos a pidi awe pa e eilandsgriffier buska informashon pa nos por sa kiko ta pasando realmente, anto pa nos sa kon ta sigui i kiko ta pasa. So awor nos ta den un gebouw temporario ku tambe ta kosta sèn i e ta un tiki yama ku nos no ta na altura di kiko ta pasando eigenlijk e parti di konstrukshon i e stopzetting di e trabou, anto kon ta kontinuá. Dus nos a pidi informashon awe. Tin vários aña kaba ta pidi òf hasi petishon pa tin un gebouw nobo. Dus parlamento mes òf Eilandsraad mes tin un gebouw nobo. A papia di benta e stadion bieu bou traha un edifisio di gobièrnu einan. Kiko para ku plannan aki? Hopi plan, m'a skucha diferente plan. En bèrdat tin e pensamentu pa un gebouw sentral. Kiko tin konkretamente ku esei, mi no por bisa. So, nos no a haña presentashon ainda komo Eilandsraad. Un sitio ta tampoko mi por bisa, ma tende tambe ta kaminda ku bo ta menshoná awor den stadion, den e área ei. Sí, tin plan, pero mi no por bai den detaye sobre e plan, pasobra nos no tin konkretamente den na informashon unda e lugá ta bin sigur. Pa loke ta trata e uitbreiding di Eilandsraadleden na aña 2027, a awor a disidí kaba a base di e Wolbes nobo ku ta bin, ku ta un lei orgániko ku ta regla leinan pa nos islanan bes. Lo bin un kambio pa loke ta trata e kantidat di eilandsraadleden ku lo bira 11 en bes di 9. Esei ta loke tuma lugá na 2027. Despues di lo sigui kombersashonnan i negosiashonnan ku Hulanda pa mira te ku kuantu e miembronan lo wòrdu uitgebreid kuné. Anto na momento ku esei tuma lugá, nos sa kaba ku e sala aki no ta adekuá mas pa por sigui reuní òf tene reunionnan públiko di modo ku tur miembro por wòrdu akapará aki den. 11 miembro mi ta kere por bai ainda aki den, por wòrdu adaptá, pero ta trese mas challenges kuné. Anto p'esei nos mester haña informashon rápido, mas pronto posibel kon tin pensá di pak op e parti ei. Dus nos ta verwacht naturalmente ku nos haña di konseheronan informashon ku nos a verwacht awor aki.